Tangsalo hasteni logio Khowai Baijalbari Community Hall o hangkor beremni philbrwi sisar Kokborok sal palaijakha. Pandao manjakha bolong montri Animesh Debbarma, MLA Nirmal Biswas no khobwi tei kubun adongrok. Pandani puilano jati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha manjaknai narwairok. Bisi brum brumno kuchuk boromni bisingtwi 19 January salmario Kokborok sal palaijago. Asalni pandao bolong montri Animesh Debbarma no karwibo manjakha MLA Nirmal Biswas, EM Ananta Debbarma, Khowai Hangkor Council ni achuk phangjwk Arpana Singh Roy, ADM Abhijit Chakraborty, Additional SP Akosong. Pandao kok sanani thangwi montri Animesh Debbarma sakha, Kokborok kokthai wngkha chini amani kokthai. Hasteni joto lukurokno amani kokthaino borom rwmani bisingtwi Kokborok sal palaio. Sak chugui Kokborok koktang tasa. Kokborokni koktang bwkhao hapnai, ang to ang writer boya, ang kobi boya, haino ma sama chongo. Traditional dress kanwi hamjakmani koktang no pura acting khlai norok ang ma sanai. এই অভিজিৎ বাবু ঠিক বলছে যে আবৃত্তি, এটি কিন্তু with action। আপনি কি বলতে চাইছেন, এটি কিন্তু অ্যাকশনের মাধ্যমে এটা বোঝাতে হয়। আমি অনেকগুলো আবৃত্তি দেখেছি আমার লাইফে। অমিতাভ বচ্চন, সুপারস্টার বলিউডের, উনিও কিন্তু ওনার পিতার লেখা কিছু কিছু কবিতা আবৃত্তি করেন with action। আসুন, अच्छा से, मतलब, बिल्कुल मंच पे यहाँ से वहाँ तक जा जाकर इतना, मतलब, एक्टिंग करके बोलते रहते हैं, ऐसा होना चाहिए। Tini ni mo Kokborok salo ang joto kha kaham tei chibai yapharo. Chini joto borom gwnang officers, hakchal sampai chini takhuk tei bukhuk song, school ni students, teachers, norok ang mo sal kaham o belai belai kha kaham tei chibai yapharo. Naidi Kokborok, Kokborok to শুধু এটা মানে কথা বলার জন্য ভাষা না। আপনারা যারা এখানে আছেন, ককবরক ভাষী যারা না, আপনারাও ককবরক প্রেমী। কক হচ্ছে ল্যাঙ্গুয়েজ, বরক হচ্ছে হিউম্যান, মানুষের ল্যাঙ্গুয়েজ, এটা হচ্ছে ককবরক। তো ককবরকটা কিন্তু এটা আমাদের মা। Kokborok is our mother. Kokborok আমাদের পরিচয়। It is our identity. Kokborok এটা আমাদের মনে প্রাণে, আমরা শয়নে স্বপনে ককবরক দিয়ে কিন্তু আমরা কথা বলি। এটা নিশ্চয়ই বিশ্বাস করি। আমি অনিমেষ দেববর্মা, আমি ককবরক স্পিকিং ম্যান। স্বপ্নেও কিন্তু আমি অমিতাভ বচ্চন, শত্রুঘ্ন সিনহার সাথে বেশ কয়েকবার আমি স্বপ্নে ককবরকে কথা বলি। আমি কেন হিন্দিতে কথা বলি না? Ang imango Amitabh bai kok ma salai অনেকবার। আরে, sumjak mani naithok le. Amitabh aro Kokborok bai sao. Abo ani mani kok. এবং আমি বলছি যে মায়ের থেকে সন্তানকে আলাদা করে সন্তানের কোনোদিন উন্নতি হবে না বা বিকাশ হবে না। I really thank Honorable MLA Nirmal Biswas, Abhijit Chakraborty ADM এবং শ্রীমতী অপর্ণা সিংহ রায় মহোদয়কে আমি অশেষ অশেষ ধন্যবাদ জানাই, কারণ ওনারা বুঝতে পেরেছেন বা ওনারা বুঝতে পারছেন যে what is the importance of Kokborok. Kokborok এটা আমাদের ভাষা, এটা দিয়ে আমাদের সবকিছু। তো এই যে ককবরক, ককবরককে যদি বাদ দিয়ে তিপ্রাদের, তিপ্রাসাদের কেউ উন্নয়ন করতে চায়, এটা হবে না। আমি বলছি আপনাকে যে ককবরক একটা subject, kebo sorkar order riya kho, aboni bagwi no Kokborok saya tongnai de. Sari, sorkar bisingo Kokborok sadi hinai, chwng nije Kokborok sanai, sorkar sade sa, sa saya, we will speak Kokborok. আমি গর্বের সাথে বলি, Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang.